Job an erien blam de ber mont da velek kaout ar vueze hag ion voe ur jonj kwe bet dija pa voez bien. Ya gwir, ez vian abred me sonjet ya don da velek. Bez e kaven an draze brau kena. Bon, plijez e kaven bez a en ilis, gant an dud, leun an ilis, hag an dud a gane a galon vat. Bon, ac'hanou e latin marteze nebetor nemet ar gloria hag ar credo, a reze veze kanet a greiz kalon. Met ac'hanou e brezonek dreistol, ya. Hag emjeu e henem gaven en ilis, hag emjeu e henem gaven no pedi. Abred. Hag kemen zo ken, ba c'hoarezet a larendra e din peus kezonj e c'hoariez laret an Auvergne kan a kantikou hag e reem an draze assemblez. Me a gwir sonj meus deus an draze bremañ, ya. Just var petra dalv pedi pa ver ket pem, fer, seiz, dek vloaz. Petra dalv an drahe goulenn burzudou? Non, nous on kere, met beza, enem santou dedenet gant an draze, met diezet da zisplega. En drazo, beze oa emvarez d'ar poense e bodilis e oa ur c'hure, ouzpen ar person. Hag ar c'hure se a oa digompez en tam, pegure oa bet lamet digantan ur skeven. Paket noa an droug skeven hag e oa bet lamet ur skeven digantan. Sete oa digompez. Hag ar pez a soueze a hanon a oa gwelet anezan o c'hoari ganeom ni ar vugale. Laouen o veza ganeom hag o c'hoari ganeom. Hag e sonjen, ma koускoude kred a braz ne ket eas dezan beza evelse. Hag e sonjen, me miche c'hoant beza evelse divezatoc'h. Setu, an draze zo skedenno hag a deu esperet ar bugel. Hag bon, ya, adrejans, pas on ed d'ar skol, on deu da ben da zeski buan a walach, hag en deiz ez on ed gant va breder an da hewa da fin ar brezel, on ed da skol da Landivicho, skol San Joseph d'ar Poense. A gout eze, peogwir on enem dennet a walach ar skol, ez bet goulennet diganin mont da skolaj da Gastelpaol. O polo, da zevat oa en aferal. Peogwir, moa bet lavaret mosse en deiz benag, e vijin kontant da vant da velek. Mosse eo c'hoarvezet an traoù. L'ar dom just var pelloc'h di var Kastelpaol, ar pezh eus bevet, penaos out edahe, ke sur e koustet ker ive evit ar familh, evit da dud kas ar c'hanot badion. Ya, met bon, beze oa darem prejou etre va familh hag unan eus ar veleien a re e skol e skolaj Kastelpaol. Rag evadichan kenta a oa bet ini va breur. Va breur kosoc'h egedon, va breur Charles. Hag en oa roet e anno dezan, e anno a oa Charles hag en oa anvet va breur Charles. Setu pa deue da jikour ar person evit ar gwelioù bras, bep tro kouz lavaret e teue da velet e filio. Hag dreze an a vezen dija en tammit petra oa skolaj e Kastelpaol. Bon, hag ouzpense d'ar Poense rener a skolaj eus kastel a oa ginidig eus Landivicho. Hag an draze oa e kichen bodilis hag en deiz e deuet da lavaret d'amzud, perak zafe ket Joseph da skolaj e kastel, plas a zo e vintan, hag bon, hag vo kavet an tu da chikour a hanoc'h da beia ur sort bours, ur sort yalc'h benag a vo kavet hag vit chikour. Ha mosse on eat da Gastelpaol.
D'ar poenze, qu'est sûr, viche ken esse ar vue war ar skolach, striz ar reolennoù, striz an trao, a red mont d'an ouvern bum, qu'est sûr. Penons teus bevet ar prantadze, te hag a oa tos dija deus a religion. Mad a walach meus nemet sonjou mad eus amzer va skolach. Un amzer laouen e bet, hag e oam ouspenze e oam ead daou pe tri gaftin eus bodilis memez mare da skolach, setu o moa mignonet da navezen aze, hag e bet ur mare laouen evidon, hag ouspenze a zaleg ar pevar e klas, eus kemeret perz strolat skoutet a oa skolach. Setu peguer e plije din ober traoù war ar mez, a pez a re ar skoutet d'ar poense, mezo en gavet mad skolach. Hag ne hellan ket lavaret e viche bet diez din amzer ar skolach, non, tamm e bet. Hag gato et e chanj dit mont da velek d'ar poense? Ben beze oa a tao ar jonj se, bon, e fons va speret, a peo en gavet ar bloaz diveza, pa oan e c'hlas termen, ben goudeze petrari, ben meus goulennet mont d'ar c'hloerdi, da ze oa evidoun e oa vareun. Bon, ner zonjal, ben gwelet a rin, penaos e vo, a menem zantan mad a ze, ben e ken dal hin, en dal e rin en draven agal. Met e gwirionez ar zonj a oa mont da velek. Hag ar jonj se, voe krewar, fi pez a vi e gant ar grenard e dal, pe gant ur vu e krenard vel ar real, a redet ar poense, just war pa ver lise, pen termen, ne ver dizarchet ive, gant ar meriet, gant ar traoudioù a riz, mont da riboulat, da gaout ur vu vel ar pep bras a deus un dud. Ya, nemet a pez a zo, e pad ar vakansou ni a veze ger, a chikoure an tud war an tiegez. Setu, veze ket kemese amzer vak ben a fin. Bon, hag ouspenze o veza ma kemeren perz strolat skoutet a skolach, e vezen paket ie evit ar c'ham benag e pad ar vakansou. Met eus ket bet ar zantimant da fita, c'hwita, ma trahe un drabenag, pa veleiz da vignon et trodrodet. Non pas kalz d'ar poense, non, e gwirionez. Non, evidon e oa giz ma viche an en vareun. Hag eus kemeret an anse gant plijadur a walach. Goudeze divezateur. Da amzer war ronge, da amzer Brezel en Algérie. Aze meus enem houlenet kalz traoù. Met d'ar poense, non. Beteg aze, non. A jeus var, pet a voe c'hoar vet pa da amzer konje. Ah, a pez a zo, c'hloerdi, e oa levraoueg, hag el levraoueg, e oa loden diwar ben breiz hag istor breiz. Dedennet e oan dija gant ar brezonek, rak pa oan skol e zvian e bodilis, e pad ar brezel, on enem gavet e pinijen me ravej gant va breur, on daou assemblez, e korn ar c'hlas, peogwir e komzem brezonek ken e trezom var leuren da c'hoari, var ar por skol. A gomprenen ket an draz e perak oa ket mat ar brezonek e trezom, deuet oam d'ar skol da zeski galeg, ya, ar c'hlas, met var leuren da c'hoari, me mon e galeg gant va breur, mein ket mat, setu, o menem gavet e pinijen me ravej e belse. Hag e santen e kenver an Algérie oa an drabenag a neie ket din var an tuze ken ebet. Setu e meus goulennet, pa deuet ar mare d'ober va ronge, dan non pas mont an Algérie. Hag an doaret an non pas mont an Algérie a oa goulen beza mortolot. Hag an bet mortolot hag e oan var ar vag, e pa da Brezel an Algérie.
ne felike din kemer perzer brezel se, a gaven brezel saut. Andraze a blamor, d'arpez e moi comprenet divar ben brez, anaoud a rean ar Blanbrug dija, tro moa bet da gemer pers e gwelio ar Blanbrug e landivicho, hag oa bet de savet zo ken ur strolat kana, las kana e boudidis evit ken strivadegou ar Blanbrug d'ar poense, hag seminaire, loerdi, moa betro d'alen leorioù divar ben istor breiz. Hag moa sonjet n'ur len a leorioù se divar ben istor breiz, ne vez ket kontet tout deom, pa vez desket deom istor bro France. Hag evit an Algérie et le beza un drabennak droch moseie. Setu ar sonjou a oa emfen d'ar poense. Un darvout ispicial ken vre c'hoarvet dit ba Agadir. Ah ben ya, kemeret d'an eus pers seurt merz erenti vit ker Agadir, peguir ez bet a chen douar spontus. A ni, ar vartolodet, a oa ober ur seurt d'exercice bennak nepel eus Agadir d'ar poense. Setu on bet a regenta o henem gaout. Eno, goude a chen douar hag en eus kaset d'ar bez, 10.000 bennak a dud en antol. Hag aze eo on en emleket da Jean Jaldava. Petrari eus da vuez. Hag o veza ma moa gwelet pegemen e oa bet skoet an dud a oa var ar vag, a vartolodet gant ar pez a oa c'hoarvezet. A pegemen e oa en em gavet koulz a varet an ol dud se en en office religiel on oa greet. Evit en ori a revaro. E me sonjet ma de marteze ya helfen tremen va buez o chikour a real da gaout un tamm sklerigen a da veva. Zo ken traoù-diez evel se gant un tamm peoc'h. Hag aze eo ya hel an lavaret meus dibabet da vat don da veza belek. Drôle er vue a vechou, peogwir eus lardom ne felike dit gant an Algérie, klasket eus non pas mont, eus var, on e biv de ze, a padal ou bet kaset. Kreiz an Algérie a kreiz an d'invaligen en ur mod, par an darvout spontus ken hag en eus lag a handet d'ober da jonj. Ya, hag bon, met ar zonj se oa ze a baoe pel zo, a ze oa ar mare da zibab da vat. Bez e chome gant in daou loas da ober loerdi a raok beza beleget, hag a ze oa poent din divizout da vat. Ya, penant. A daouz dan diezamanchou a helfe beza gant levenez meus lavaret. Ya. Ur vech gret da jonj, ur vech gret an dibab, pez a mod neus chanchet da vue amman ur vech distroet ba breiz ive. Neus ket chanchet galstra nemet e oan asur. Bez e ouien petra moa choajet a peral. Hag e helan lavaret ar blavechou ze betek ar belegiaj a goude ze e meus komprenet e oa mat din anaoud a dostoc'h. Piv oa Jesus. Perag lakaat va fichans en nan. Studiet meus gwelloc'h a donoc'h an aviel e pa an ol amzer ze a goude ze ie. Goude ze pas an bet beleget, ya, da ezoz kler. Rag beteg ar mare se drevras e heulien an ent a oa bekeret evidon. Met a ze oa da din kleuza en tamm hag ober eus an ent se va ent ie. Petra dalv an drahe studial pe klas gout piv e Jesus.
Vidaloden vras a deus an dud e reler kompren e fel da unan benag mont da vele kevet chikour an dud var an darchen rei bar a deo giz ma ve skriv ba na vil me petra dalv al labourze d'ober klas kompren piou e Jesus. Andraze zo mont varzu an eienen ma peus ron. Kroget e oan dija d'ar marese da studia a dostor histor religiel Breizh. Hag e oan bet skoet a walach gant skouer ar vener koz. Mareo kenta ar feiz kristen amañ. Penans o doa kuitet o bro evit don beteg amañ. A perag o doa kuitet. Bon, andraze me studiet kalz muioc'h divezator, met dija e oa aze hag e santen e oa evito e oa a blamour do c'harantez evit Jesus. A pez o doa resevet a oa da veza roet. Hag bon, gant andrahe meus bevet a baouez. Ya pez moa resevet me a berz Jesus a oa da veza roet. Ha ma moa levenez o veva e ranken ie damtro rei levenez da rewalk. Ma oa posib. Petra dalvez e eus var an drahe ba da vu e bemde rei levenez da real. Ba gouzout digemer aneo da genta. Mar de posib. Chomaza da drei tro d'or bontoun kof. Evit beza aze evit e gile. Pe ben. Hag an digemer se hel am ober ol. Megaftin. Bon. Soueze de choman a tao palenan en a viel en doare menoa Jesus da zigemer an dud. Tud a vichebet lavaret gouskoude, pe tud a vuesfal, pe tud bon, an ezean ket d'an iliz, vichegelet lavaret erio, an ezean ket d'ar zinagog, pet, bon, tud gwelet giz gantechou fal, tout. E zoare da zigemer aneo. Andrazen neus bet skoet a hanon a tao. Hag e tigemer aneo a blamo men eus 40 evito. Force peini vefe o stad. Ya, andraze a zo bouez braz evidon e rio c'hoaz. Vez distrue deus an Algérie ba Breizh pez ar kargo deus bet. Ah ben pas on bet beleget ez on bet da genta, ar blavez kenta giz kure bien e parez an vaze e kemper, hag aze dija bon, emeus bet da ober war dro liseidi, eus kemper, en tamm bennak, hag o deze on bet an vet da Pontekroaz. Hag e Pontekroaz oa ar c'hloer di bihan d'ar marese, hag pont beze oa ezom eus unan bennak da gelen ar saozneg er pempet klas. Va saozneg din me a oa ini ar skolaj, setu oa meur a vlavez ba oe moa ket lavaret ger saozneg ebet, met en em laket on, hag meus bet plijadur o c'hober andrazi, hag er memez amzer e oan evesaer vichegelet lavaret a surveillant. Setu oan deud da veza ar sort animator evit ar vugale hag ar yaouan ga oa aze, evit peogwir e chomem er skolaj nos deiz, nezem d'ar ger nemet e pa d'ar vakansou. Me ar peurest eus an amzer e vezem atav er skolaj. Setu e oa mad chikour ar vugale da gaout un tamm dudi bep an amzer, sevel gwelioù, ober bep seurtraoù ganto. Labourad ar c'hoat, labourad an noar, pa bep seurtraoù meus begret ganto. Hag e oan laouen a ober andraze. Hag o de tribloaz aze, on bet anvet da vont da Vrest, da lise an Arteloar, Kreiz Brest, Kreiz Ker.
hag meus lavaret d'an eskop oa ket mat e ben, kas ar c'hannoun lise, skol an diaoul, me oan ket bet morse e skol an diaoul. Setu, bon, met, ed on, hag on bet aze pat pemzek bloaz, ya, gant rei aoan. Hag eo bet ar mare a bouez bras, peogwir aze meus ranket ad studia va feiz gant gerioù nevez. Aze oan en ur bet a halegerien evel just, hag ar pez a moa desket er c'hloerdi a ranken davad deski en dro en un doa real. Penaos lavaret ar feiz da dud eus ker hag no doa ket kemese a c'hoant marteze da zigelei ar feiz e gwirionez. Petra eo, peseurt sklerijen a ro, perak. Ya. A d'ar poent-se, dija pa voez yaouank tout, deus ket bet ke gwechebet deus an dibab touekret, dra-den e ket ur vue ez me meus tra, penaos ar veleien neus ket droad da zimi, neus ket droad da gaout bugale, ouz penze vezez kaset na l'er benag na joazez ket, a gantud a manket ur hatoz ar hanot tambet, en nugen vet kanvet eo diez me meus tra. Andraze meus bekavet diez atav, e gwirionez. A meur a vej, me sonjet, ya perak ne vefe ket beleien dimezet. Hag emeus an aoudeg ez irio, eus beleien hag a zo kristen, hag a zo katolik, zo ken, e penaos en do ar santel da skouer, beleien melkit, hag a ramat kenan o buez a velek hag a dad a famil war a mem estro, andaze, bon. Met mose oa d'ar poent-se, hag un dibab kemeret e veze ar pakad en ebez, ar barz ar pakad se e oa ie andraze. Setu ne lavaran ket e vichebet ez atav. Med a blamor d'ar feiz eo moa chvazet, ya, hag a blamor d'an dud. Neus on ket pe meus digaset en dramenag d'an dud, ne te pez a zo, evidon neus e a assemblez. Eviden emrei d'an dud beza libre. Andraze eo a zanjen. Bezo bet deus mini-hi levenez, samman ba tre levene. Penaos wer ar vet an trahe? Andraze zo, na feral. Beze oan a baoe pel zo, dedennet gant ar brezhoneg evel just, hag ar brezhoneg gwelet ganin, vel un ent ie varzu ar feiz. Peogwir, moa bevet va feiz e brezhoneg, a baoe va yaouankiz. Zo ken ma oa an traoù e galeg ar skolaj a tout, andraze a gaven droch a walach, me vichebe kontant ma vichebe an dravenag e brezhoneg be ban amzer, men ne oa ket. Setu, pa meus dijaloet ar Blenbrug, meus kemeret perz ar meuia ma helen. Ar Blenbrug, a pa oan goudeze er c'hloerdi bihan e Pontekroaz, am kroget gant Mikael Skwarnek da zevel karnaouennou evit ar vugale. Hag andraze neus ken dalc'het divez a torr, ne ket karnaouennou epkin, met kantikou eo an eus savet kalz, a zaleg ar mar eze. Mat, hag an konec'het meus ar goulenn. Mini-hi levenez. Ya, hag penaos pa oan en ar teloar e Brest, goude pemzek bloaz, raklan oan bet poant-stamog moa bet e pa de bloaz mor anket chomaza. Men houlenne a baoe pel, daoust an e oan ket kreat evit beza manach. Hag meus goulennet mon da Landeveneg, hag on bet de toz da zav bloaz e Landeveneg. Kroget e oan a baoe ar penadig da ober ur seurt kamp e pad an nan gant brezonegerien yaouan. Hag
et fin una neus a poussé, una neus a reiawang a oaze, neus lavaret me perak, vicheke de l'air ma helfem mont an Auvergne e brezhonek. A gelou den emsonja l'assemblès divar ben orfeiz. Ah ben ya. Hag en deiz eo deuet ar vikel vras d'am haout da la reddign goulennet peus mont da Landeveneg, bon evel just elez mont, met daoust hag vichek emad ober un dravenag vis da brezhonegerien, neus baoue an outrouneskop fave, neus ket bekret netra koz da varet. Ar goulenz fe a jome, hag epad ma oan e Landeveneg bep trimis, e kinigen ur zadornvez hag ur zulvez, ur seur dretret ver evit ar brezhonegerien a moa an avezet dija en arao. Hag eus kendalhet d'ober an draze. Hag un deiz eus goulennet de ganto, daoust ma viche savet al lec'h evelse en tubenak, daoust hag e viche ini pe ini prez da zon. Bon. Hag an tad avad neus la redin, klas gwelet peloc'h neuze. Hag d'ar marese, an eskopti neus goulennet de ganin, sevel un drabenak a pez an eus gret. Mosse eo ebet savet minihet evenez. Lec'h zo hag lec'h da vevañ ar feiz e brezhonek. Peseurt divor, peseurt diferenz etre ar feiz BVT e galek pe tramant en eus forz peseurt yez hag ar feiz bevet e brezhonek. Beze helfen lavaret neo ket ar memestra. Gouskou e en dondet eo ar memestra, met gant diliad disinvel. Hag pa lavaran an aotrou doue, ne lavaran ket ar memestra eget Dieu. Mosse eo. Pa lavaran Jesus vaz alver, e lavaran un drabenag hag a gomz ouzin. Ar gerioù e brezhonek o deus un diazez. Bez o deus un istor. Bezon eus bevet ar pez a zo. Dreg ar gerioù se, stag eo ouz ar c'halon. Lavaret ar rafen, ar memestra eo, eget ar feiz e galek, met, ya egurionez, gwisket en un doa real. Tostor ouz ar c'halon. Ur blaz disinvel, ive? Ah ya, blaz disinvel, ya. Ya. Me an dra zo diez da zisplega. Neo netra vich egelet lavaret. Met santo d'arer beze oan en Auvergne en unan eus ar parechou amant disul diveza, hag aze en Auvergne ze eus bet netra e brezhonek, nemet a greiz tout da fin ar prefas ar santel. Hag eo giz ma viche di unet an dut. Perak. E eo un drabenag a zo, aze gant ar brezhonek, peguir or feiz a zo bet soubet brezhonek a baoe ar pen kenta. Hag ez eus pemzek anvloaz a istor, vid an draze. Ha ne ket nentra. A blamor d'aze e sonj din, gwelet a ran Pierre-Yves Le Priol zo po eskriva a leor devar ben feiz e dadou, la foi de mes pères. Bon. Ben, sonja la ran, ya, e chomo force penans un drabenag, peguir un drabenag a zo en on dondet liamet gant ar feiz, a gant ar brezhonek. An drabenag ze hag a zo ken diez ben ar fin de lar gant gerioù, ave kavet brouioù keltiegal, l'ar ma voez set a liez gant studiaien zo ken? Ya. E an a deo, bon, e bro iverzon da skouer, met ive e bro gembre hag e kerneveur, ya, sante devez. Bon, evel just neus ket ar memez implij eus ar yez e kerneveur eget e bro gembre. Med ur speret a zo chomet.
hag speret hag penaos e lavarfen. A ra d'an dud en emzan tout tost an eilouz e gile. Andraze eo a gaver ar muia. Amañ vro e breiz e vel mat tud ur parechou hag en em gav amañ zeus pem parez assemblez hag en em gav don bepsul eus an eil parez debin. An dud a vez laouen gode an Auvergne en em gaout assemblez da gemer a ban e kafe pe a ban e gwina da jom da gozial ken e trezo. Neus ket da Auvergne e bargous perou a lavare va mom gous. Hag e da en em gaout assemblez. En em gaout assemblez an draze a zo en ur c'hoant donna hag a vanko marteze da rumadou da zon. En em gaout assemblez a zo an dra bennak ma tre hon tech deus ar feiz e breiz hag er brouioù keltiek. On dra benagal a zo e a liom gant an natur, gant a l'air hag a gruyennet eo bet ato ar feiz, ar chapelioù hag an ilizou amañ gant an natur ive. Ah ben ya, evel just, mom ket force plec'h. Hag orsen koz a zo en em staliet un tammig e pe blec'h. Me gant an natur. Hag an dud o deus santet mat e oan liamet o unan gant an natur se. Hag pa en em gaven ken e trezo evit lid ar zul da skouer, bon, e boa ar gemuniez a bez a en em gave. Plamor da ze ar veret tro d'an iliz, ar augmont e bars an iliz e treuzom ar veret da lavaret eo e zeom gant da re o deus bevet en ur aug hag ezion da bedidou e assemblez. Me mont da re an mie gant an natur hag a zo tro d'em. Liam a zo a baoe atav. E a ze gwelet penaos e zeus aliez fentenioù stag ouz er chapel pe an iliz. Ya en dra bennak a zo a ze a liam koz a zo. Hag n'om ket distak eus an natur. Met n'om ket distak ken ebet an eil eus e gile. Ar bet a erio hag a lak ar pouez var pepini, var an inien, e vije gallet lavaret, an kounacha, kalz re aliez, ezom breder a c'hoareze. Hag ezom ie eus an natur se a zo tro deom. Setu an droug a vez gret an natur a zo en droug gret an den. Bet eus bet ar sentiment, jeus var, d'ober ar veaj-se en diavez, skrivet eus kalz tro dro d'ar fentenioù, mein sakr, an natur sakr, hag an doare de bet ar zen kenta da zon a denim stalia en ur bro, gret eus ar veaj-se en diavez, a gret eus ar veaj-se en diabars ive, da la rede a het vue teus desket kavet diskoachet traouneve divar da feiz. A pez am eus santet a ze en niver en diveza minihid e venez e komzan eus an draze, a liam a zo bet fellet d'an dud, lakad e tre an natur helfen lavaret hag an iliz pe ar chapel. Gwelet em eus, penaos, ouzpen trei an iliz a l'air sakr var zu ar zaoueol, var zu ar sklerigen, peogwir ar zaoueol eo sin atzao Jesus, a douez a revaro, sin pask, mat ouzpenze e bet fellet ganto lakad an iliz pe ar chapel var ar voazien zour. Giz ma zafem, pa an treom en iliz dre an or a zo e fons an iliz, a mazerm dre greiz beteg an aoter, eo vel ma zafem gant dour or badichan, beteg an aoter hag an aoter a zo sin Jesus orei e vuez evidom. Aze e kavan e liam souezus a walach hag a gaver amañ en ilizou. Marteze e la halive, me amañ yantao eo skler hag anat. Hag an draze zo a bouez bras. Or feiz, ne ma ket a c'houmoul en tubennak, bez ema ive el lerc'hioù.
hag a lec'hioù a gomz deom divar-benn doue, divar-benn e garantez. Hag an dra-se eo eus da veva da skinia. Bon, setu, petra eo ar vuez nemet trug a rekad an aotrou doue, evit ket mentra on eus resevet hag a resevon bemdez. An dra-se a lavaran a greiz va halon hag miche c'hoant e helfe an ol dud be mintin lavaret bennos da zoue, en devez nevez a rodin, bennos da zoue evit ket mentra am eus resevet. Bennos a trugarez, hag viche ket ken trist ur pennou, hag viche matez e mieux ale venez ken e trezon. Met eus ket ar zantimant ne vez ket mi desket ar feiz evel pez a gontez. Ar feiz deus breiz, evel deus kont dom hag deus ad kavet, ad perhen dahe. Vechou ne vez gwelet nemet bel folklorach a penons traoù pagan zo ken, a ne ket feiz davad, ne ket peso bet desket gant an ulis ar blavioù paseit. Ya, marteze evit an aout davad ar feiz eo red vefe deuet da veza un dra diabars. Un dra don en om. Ya, enfin, kemer amzer denem gaout gant Jesus, denem gaout assemblez ive evit pedi, kemer amzer denem jonjal. Neket un dra eus ar mare ouman, peogwir e velom pep dra en tammig divar hore, an traoù a reom kalz re divar hore. Un dondet an eus ezon da gaout, hag an dondet se a zo en nom. Hag nemet e red kemer amzer evit e dijelei. Hag martezin e reom ket a walach. Martezin nom ket test a walach, ni beleien da genta, eus a levenez a rodeom ar feiz. Koulskoude an dud hiu an deiz o klask forz peler stajou leorioù traoù divar nim zantout mad, prederia, dilezel tout an dalach on eus e lorpennou a vechou. Setu pa lavarez ne ket pres an dud da vont don eno hag eo eo ken gwirz. Bezez eus tud hag a zo hag en emlat da glask. Dra-se a zonjan, ya. Met un affaire iniennou eo makarez. Hag e pepini a tro dro dezan kalz re gaftin. N'om ket digor a walach war a real. Ne wezom ket ken on eus ur sklerijen da resio eus a real. A gaftin. Ster de gout penaos vant traoù en amzer da zon, me petrae da zantimant ato var plaiz ar feiz e breiz ar pez eus hadet teive ez personel e brezonek, pez a var e hag eo vo un neos bennak d'ur poent bennak, penaos e velez ar blavioù da zon. Ne velan ket. A pez a zo eo bon, e kendalhan da gaout fichans, da lavaret eo, ez eus e wezan, ez eus tud hag a glask un tamm sklerijen evito hag evit a real. Dra-se a velan, met penans e vo nous on ket. Ma lavaran em eus fichans eo peogwir e wezan e kendal ar speret santel da laborad hag e roio sklerijen deom. Met bezemam dirag un troch a zevenadur, hag a zo un troch bras, hag wezom ket petra a roio. N'om ket wez da c'houzout. A pez a c'hellom gouzout eo ez eus tud hag a c'houlenn
hag e vefe mat galout rei dezo en tamm sklerigen, ja. Met daoust hag eus om gwez den ober nouzon ket. A ze, ez eus ur seurt brederiaj da gaout, hag a zo a bouez braz hag aftit, ur seurt levenez diabars da gaout, a da skinia tro-dro-deom, hag a ben a fin ar fichans vraz e karantez an aotrou-douer hag nez aim ket da gol, inibe da hanom. A te pa zelez deus an nenteus gret bete gen, Ja. pez ar chonj a deux dit. Pez a sonj a zo din, va doe, mil ben eus doe da re o deus chikouret a hanon, mil ben eus d'an aotrou-douer evit a re em eus galet chikour, ma eus lod hag eus eus gaftin, em eus galet chikour da veva, hag a vuez a zo kaer. Roe deo deom. Setu, bezom laouen, kaid a mahelom, a chikorom a real da vez a laouen, kaid a mahelom. A gwelet vo. E tre da war nan aotrou-douer emañ,